Pengertian riba pada lughat ataupun istilah bahasa, sesuatu yang lebih. Tajak bak khanduri, bu ka lheueh geuboh saboh pingan, hana tathèe ka abéh, lakèe lom, BTM, bu tamah, riba pada lughat. Dalam istilah bahasa, bu tamah nyan riba. Tetapi pemakaian bahasa belum tentu sama dengan istilah agama atau syarak. Wa harrama riba. Nyoe kitab rujuk, kitab rayeuk. Dak meudeh matan Takrib mantong. Atau Safinatun Najah nyoe, nyoe roh kitab Arab. Cuma biasa awai definisi dudoe hukum. Karena na kaidah hukmu ala syai' far'un an tasawwurih, menetapkan hukum sesuatu setelah mengetahui apa itu sesuatu. Beuawai tateupeue peue atra nyan melalui definisi atau ta'rif, kemudian baru ditentukan hukum. Nyoe kitab nyoe hukum lé geutuléh, wa harruma riba. Nyang riba gohlom peue, hukum nyang ka mupeue ilée. Haramlah riba. Haram hukum Allah nyang sangkut paut dengan perbuatan geutanyoe nyang ka akil baligh atau mukallaf. Definisi hareuem, geusiksa meunyoe takeureujakan, geubri fahla meunyoe tatinggalkan, teutapi na kait. Imtisalul awamir, tatinggalkan buet hareuem kareuna meunjunjung tinggi peurintah Allah, nyoe barô meurumpok fahla. Meunyoe meutinggai kareuna tuwoe, han ék tapeubuet, beu-o, kon kareuna meunjunjung tinggi larangan Allah, nyoe hana meurumpok fahla tinggai buet hareuem. Nyan definisi hareuem. Seudangkan teuntang riba, na geutuléh bacut, huwa lughatan az-ziyadah. Pengertian riba pada lughat ataupun istilah bahasa, sesuatu yang lebih. Tajak bak khanduri, bu ka lheueh geuboh saboh pingan, hana tathèe ka abéh, lakèe lom, BTM, bu tamah, riba pada lughat. Dalam istilah bahasa, bu tamah nyan riba. Tetapi pemakaian bahasa belum tentu sama dengan istilah agama atau syarak. Makanya, ureuëng Arab hana malém, karena ureuëng nyan carông bahasa, kon carông istilah syarak. Meunan cit, aneuëk-aneuëk geutanyoe jinoe ka meu-eu jak jok meurunoe bahasa Arab, bahasa Inggréh. Geupike deungon jeuet bahasa ka malém ka carông. Hai tem, hai kab, awai mantong. Meunyoe nyoe lagée nyan, ureuëng Arab hana payah beuet. Karena bahasa, bahasa Arab, Quran bahasa Arab, hadis bahasa Arab, kitab keuneubah para ulama pun bahasa Arab. Di tieb-tieb tabaca kitab saboh bab demi saboh bab, oleh pengarang geujelaskan peue makna meunurot lughat dan peue makna meunurot syarak. Jinoe riba nyang ka tabaca saat nyoe ziyadah, tambahan atau lebih. Meunan cit kata-kata salah meunyoe pada lughat, ad-du'a bil khair. Salat pada lughat doa kebaikan. Meunyoe tadong bak lughat hana payah peugah meuseujid. Ka trok watée ka azan, tinggai baca doa nyang kebaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ka selesai seumayang. Nyan makna lughat. Tetapi watée takalon makna syarak, aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbiri, muhtatamatun bit taslimi bi syara'ita makhsusatin. Artinya, maksud dengan salat pada syarak na padum-padum boh perkataan dan perbuatan yang dimulai dengan takbir, disudahi dengan salam, serta ada beberapa ketentuan syarat yang tertentu. Ka jiôh that lôn kalon makna syarak. Meunan cit contoh di ayat yang lain yang sering dipeleset oleh sebahagian ureuëng, yaitu kata-kata sabilullah di ayat 60 surat Taubah. Geuyue bagi zakeuet kepada seuneh nyang lapan. Di antara seuneh nyang lapan na geuseubut sabilullah. Makna lughat sabilullah adalah sabilul khairi, jalan kebaikan. Di mana saja yang ada kebaikan, boleh dipergunakan zakat kepada jalan kebaikan tersebut. Sedangkan makna syarak al-ghuzah, tentara sukarelawan tanpa gaji. Hana, meunyoe jameun tu NRP, nomor induk ketenteraan. Hana gaji. Keunan geuyue jok zakeuet lé ureuëng jinoe, karena malem lughat geuboh makna sabilullah, sabilul khairi, geucok zakeuet jak peugöt tutoe. Geucok zakeuet jak peugöt masjid, geucok zakeuet peugöt rumoh sikula. Nyan padum-padum boh contoh penggunaan bahasa lughat dan syarak. Meunyoe haba syarak harus tagunakan makna sesuai dengan maksud syarak. Al-lafdhu idza utliqa yuhmalu ala urfil mukhatib. Perkataan secara mutlak harus dipertanggungkan kepada kebiasaan orang yang berbicara tersebut. Perkataan syarak harus taboh makna menurut ketentuan syarak. Nyang riba saja nyang ka lheueh bu tamah. Jinoe takalon makna yang dimaksudkan oleh syarak, aqdun waqi'un ala iwadin makhsusin ghairi ma'lumit tamasuli fi mi'yari syar'i, au waqi'un ma'a ta'khirin fil badalaini, au ahadihima. Nyoe dasar satu definisi ilée, mungkin na definisi nyang laén tentang maksud dengan riba pada pengertian agama. Yang pertama, harus na akad. Akad dalam istilah ilmu fiqh terdiri daripada ijab dan kabul. Nyan baru terjadi riba menurut pandangan syarak. Harus na akad. Terjadi di ateueh iwad yang tertentu yang tidak maklum, semisil pada timbangan syarak. Umpamanya, terjadi penjualan méuh ngon méuh, nyan harus sama timbangan jih, 1 gram ngon 1 gram. Jeuet peubloe méuh ngon méuh, 1 gram ngon 1 gram. Jinoe akad ka terjadi, ijab dan kabul, tetapi timbangan méuh tersebut hana lom jelas. Nyang na sineuk euncien ngon sineuk euncien, nyan kon timbangan. Timbangan jih gram, mili, bai, dan sebagainya nyang phon bak ureuëng meukat méuh. Terjadilah jual beuli nyang saboh jinéh nyang geusyarat harus sama timbangan. Apabila hana terjadi sama timbangan, terjadilah riba. Ataupun akan terjadi tidak timbang terima dalam majlis. Syarat bék terjadi riba, óh tapeubloe méuh deungon méuh, di samping sama timbangan, harus jok barang, jok harga dalam majlis. Hanjeuet cok barang ilée, harga eunteuk óh meurumpok 2 uroe peue nyang akan datang baru tajok. Hanjeuet. Ataupun kon takhir bandua, takhir salah satu daripada dua boh iwad. Nyan ilée contoh istilah riba pada syarak. Kemudian, dalam kitab nyoe geunyatakan, setelah geutanyoe teupeue huköm bunoe hareuem, dapat pahala meunyoe tatinggai karena menjunjung tinggi larangan Allah, mendapat dosa apabila tapeubuet. Di sinoe na geutuléh padum-padum boh ayat, hadis, dan haba para sahabat. Pakon lhée, ka lheueh na ayat, ka lheueh na hadis, beuna lom haba para sahabat. Dalam istilah kitab, asar, ayat, hadis, asar. Karena geutanyoe Ahlussunnah barô geukheun bid'ah sesuatu yang tidak ada dalam ayat, tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam perbuatan atau perkataan sahabat. Hanjeuet piôh bak dua. Geutanyoe treb that ka ipeungeut barokon. Rata khutubah, rata di peunang pidato, jipakat woe keupada ayat dan hadis. Nyan bék deungoe lé ukeue. Na pakat lé. Nyan na woe ju. Ka treb that ipeungeut geutanyoe. Karena jameun ureuëng jak beuet ni, nyang le ureuëng boh sikula geupeugah teuk huköm lé ureuëng nyan, jinoe hase lé. Ureuëng jak beuet cukôp ramé ka. Dayah pih meusipreuk ka. Balée peungajian cit hana ibileueng lé. TPA lom. Jadi, TPA, balée peungajian pun Piki lom. Oh, na ki lom. TPA, TPQ, Balai Pengajian, Majelis Taklim, Barô Dayah. Na yub nyan lom. Nyang keujih Samalanga ka teupeugah sikula lam dayah. Karena ka le that ureuëng beuet. Jameun Abon geupeuhareuem kamoe jak sikula. Karena mantong niet that ureuëng beuet. Le ureuëng ka carông geubeuet hana, geubaca-baca buku mantong, geuwoe geupeugah huköm. Teumasok saat nyoe nyan geupakat riwang geutanyoe bak ayat dan hadis. Asai hana lam ayat, hana lam hadis, meunurot ureuëng nyan tapi payah tamah ujong. Asai hana lam ayat dan hadis meunurot ureuëng nyan bid'ah dhalalah. Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalah finnar. Maka khanduri mulod dhalalah. Hanjeuet lé khanduri masôk neuraka. Seumayang taraweh 20 dhalalah masôk neuraka. Talkin manyét hanjeuet lé. Uroe lom ang tuku. Meuseudeukah, ilôn han lôn kheun kafarah. Meuseudeukah watée na ureuëng maté. Teumasok breueh keunan. Inoe na meuanggôk-anggôk ngon umpang breueh dua droe ureuëng. Nah, nyan meuseudeukah untuk ditôb keusalahan ureuëng maté. Alasan ahli hadis ilée peue nyang ka teuntée basa Arab ilée. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Apabila kamu mengerjakan sesuatu kesalahan, iringkanlah dengan kebaikan. Mudah-mudahan kebaikan dapat menghapus kesalahan. Lôn peugah bacut tapi porno. Hai, na tom neunonton filem porno? Malam nyoe neudeungoe haba porno. Jeuet. Bagah that jeuet. Ureuëng meuseutuboh di saat menstruasi peue huköm? Hareuem. Permulaan darah, satu, dua, tiga, geuanjurkan bersedekah 1 dinar. 1 dinar 4,8 gram méuh, padum juta? Kira bagah ju. Hah? Padum? Kan manyam tanyong péng. Hah? 2 juta siteungoh, satu, dua, tiga permulaan darah. Empat, lima, enam, di akhir setengah dinar. Nyan peue nyan? Tebusan dosa. Beugeupeugah rata sagoe han sép kitab, han sép Quran, han sép hadis, keupeue cit utak? Peugah sangat. Keuneuk geukheun-kheun wal yuqas, wal yuqas ma lam yuqal. Yang tidak dikatakan silakan banding olehmu. Peugah perbandingan. Meunyoe disinan geuyue tuboh, geuyue teubus dosa geutanyoe deungon demikian, pakon bak seumayang hanjeuet? Peue meucéh bak meuseutuboh nyan mantong geuyue teubus dosa, bak laén? Keu le that bab-bab geutanyoe berdosa, jeuet teubus. Deungon peue teubus? Deungon sadakah. Teumasok memberi sedekah di saat na ureuëng meuninggal, mudah-mudahan jadi tebusan dosanya, teumasok meninggalkan salat. Na ilôk. Nyai ka ilôk ka jeuet ka seunang lôn. Tapeugah teuk. Nyan dali, mungken hana tom tapeugah barokah. Dali tulak, apa na? Kafarah. Ya, tulak kafarah. Cuma pakon tulak? Nyan ata geupeugah-peugah dudoe nyan. Yang seharusnya Payah peutreun boh trekto. Saboh seumayang silitée, siuroe limong boh seumayang, 2 litée siteungoh, sibuleuen 75 arée. Padum thon kali laju, peusan laju moto. Padum boh moto, trok keunoe nyoe peupré goe, yue dong ureuëng padum droe deh, padum droe noe, tolak. Almarhum Abu Keumala, Allahummaghfir lahu, maté Aceh Kongsi, soe lé nan di Medan. Han geubi saboh-saboh umpang kareuna ureuëng kaya. Peudong laju moto kol, pasoe breueh padum ploh ton u dalam, tulak-tulak laju. Kareuna han sép cit mantong ni. Meunyoe ka sép padum ploh ton nyan hana payah tulak lé. Jadi jeuet na peureulée hadih lom. Hai meurumpok ngon awak jih enteuk. Hah? As-sadaqatu tadfa'ul bala. Nyang barangkasoe teurimong nyan. Hadis asli, bukan hadis palsu. Seudeukah dapat menolak bala. Nyan peue nyang na khanduri nyang hana dali seucara langsong peulok keunan. Nyang ka neuteupeue droe padub boh khanduri nyang hana dali lé. Walimah. Urus. Peue nyang peunganten. Khanduri blang na. Khanduri babah lôn ureueng inong 7 buleuen na. Maka neupeugah laju. Bék na mandum teuk, tanda-tanda ka hanjeuet. Beurangkapeue khanduri mantong tapeulok keunan. Rot hadis, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Bék jak mita al-khanduri blang. Walimatul mazra'ah itu tidak ada. Bék ilée ayat, hadis, kitab pun tidak ada. Walimatul khanduri blang. Hai, tapi nyoe ka iplueng laén baki teuma. Beuet ngon lôn lagée nyan lôn. Hanjeuet lôn baca kitab. Cuma lôn kalon saboh kalimat mantong ho meucawiek-cawiek laju. Ya? Tapeulop lam hadis nyan. Karena nyang geukheun bid'ah meunurot geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran. Tidak ada dalam ayat, tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam perkataan atau perbuatan sahabat. Hanjeuet piôh bak ayat dan hadis. Lôn ulang lom, tidak ada secara khusus dan tidak ada secara umum. Khanduri blang saat nyoe meunyoe hana meurumpok lam ayat, lam hadis, lam haba sahabat khusus, mak walimatul mazra'ah tapeulop rot as-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah dapat menolak bala. Maka sempena ureuëng tuha geutanyoe jameun rata sagoe geumeukhanduri. Ilôn paleng teukeujot watée trok lôn u Samalanga, di gampông di Krueng Geukueh nyang kayém lôn deungoe khanduri keu Nabi Muhammad, khanduri Maulid. Trok u Samalanga ka na khanduri Nabi Adam. Na tom neudeungoe nyan? Hah? Na cit? Nyan mungken ureuëng Samalanga ka meukawen keunoe. Nyan dub neukalon. Meunyoe hana salah watée rhah bijéh. Ya? Oh, dara padé nyang beutôi-beutôi na inoe. Ilôn lheueh lôn deungoe ideh ulôn tuoh tan pajan khanduri. Terima kasih. Nyan contoh. Pat tajak mita walimatu Nabi Adam lam Quran, lam hadis dan ijma para sahabat. Nyan mandum-mandum bersumber daripada bunoe as-sadaqatu tadfa'ul bala. Jadi, rhot bijéh na khanduri pulang, keuneuk meu-ueh na khanduri, ka dara padé, ka dara padé na khanduri. Watée keumeukok? Nyan nyang ka hana lé. Watée ka cok asèe, ka hana lé. Geukheun lé ureuëng bak sagoe jih, "Na keu ureuëng bungkôh kamoe mé rantang," jeuet cit. Ka hana laén jeuet cit nyan. Meunurot Walid Nu jaweueb, pakon inoe ka jipeutamong meusén keumeukoh? Ureuëng keumeukoh ka angkuh bacut. Han geupajoh bui rumoh meukon bui keudè. Manok penyet. Ka sombong bacut ureuëng keumeukoh. Maka geucabot teuk raseuki, itamong ata Jepang. Ai mamoh padé ubé na. Dua roti nyang gura kan, di blang ka jeuet keu breueh laju. Kon jeuet keu padé, jeuet keu breueh. Tapuwoe ka breueh, mungken akan trok dua roti. Ka habéh watée? Ka lewat 15 minét. Kiban cara ni? Tamah lom. Tamah lom. Di antara ayat, hadis dan asar, ka lheueh geupeugah likot ladôm, alèh pat. Di antaranya kheun Allah Taala, "Alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathuhu syaitanu minal mas." Geutafsir lé seubahagian ulama, ureuëng pajoh riba brok that hal daripada seluruh orang yang mengerjakan kejahatan. Padub boh nyang brok-brok lam agama geutanyoe? Nyang nomor ateueh jinoe peue rekor ikheun? Peumeucah rekor. Peumeucah rekor keujahatan ureuëng pajoh riba. Iya teuh. Berarti di samping wa haruma riba bunoe, riba nyan hareuem, tetapi di antara segala jenis kejahatan rekor yang pertama atau pemecah rekor. Kaum Lut, eh? Kaum Lut. Kaum Lot, na doa bari, tuka-tuka. Alasan nyoe logika. Siat nyoe keuteuntuan huköm, aswa halan min jami'i murtakibil fawahish. Seucara logika, ho rot brat that brok hal ureuëng pajoh riba. Karena tiep-tiep orang yang berusaha ada sedikit rasa tawakal. Geutanyoe mita péng nyang kon jalur riba. Na patokan keuntungan? Geutanyoe meukat, na tatuduh keuntungan nyang akan tapeudapat dari meukat geutanyoe? Hana. Geutanyoe jak u blang, na tatuduh penghasilan nyang akan geutanyoe dapat? Hana. Berarti ureuëng nyang mita raseuki nyang kon jalur riba ada rasa menyerah diri kepada Allah. Istilah tasawuf kheun tawakal. Berlainan dengan ureuëng pajoh riba. Lôn peutang péng lôn keu droeneuh 1 juta, tempo sibuleuen bayeue 1 juta siteungoh. Na lom tawakal? Hana lé. Patok. Kana patokan bak droe. Sedangkan meunyoe tameukat modal 1 juta, gohlom teuntée 500 meudapat keuntungan. Karena biasa jih harga faktur 1 juta tamah ongkos puwoe 200, tapeubloe 1 juta 500. Tetapi di saat buka dasar, karena ureuëng meukat buka keudè, phon trok ureuëng nyang bloe, geupeureulée barang nyan ngon na péng 1 juta 2 lam teh. Karena geubeudôh éh u klam ka meularat, meukarat jak mita barang u keudè, 1 juta 2 nyang na. 1 juta 2 barang nyan lheueh modal 1 juta, ongkos puwoe 200 gohlom na keuntungan. Syedara teuh lom nyang jak bloe, ka geuklik lom hana péng laén, ka roh tajok. Na keuntungan? Hana. Na cit meujanja, ureuëng jak bloe barang hantom geujak u keudè. Geutanyoe meukat ka taleuem nyan hantom leumah geuh u keudè. Barang jeuet peubloe 1.500.000 bunoe, 2 juta teungoh tapeugah. Deh hana teupeu yum barang, geulakée laju 2 juta, nyan pih ka geupéh-péh babah bak geulakée. Kan ka jeuet tabi, nyan keuntungan nomplok ikheun tiba-tiba. Nyang hareuga pasaran 1.500.000. Jadi ureuëng meukat lagée nyan. Tapi ureuëng nyang pajoh riba geupatok sibuleuen tempo 1 juta mutang bayeue 1,5 juta. Nabi geupeugah dalam saboh hadis, "Aballah ay yarzuqal mu'min illa min haitsu la ya'lam." Allah enggan memberi rezeki kepada geutanyoe ureuëng mukmin kecuali dari segi yang tidak diduga-duga. Geutanyoe ureuëng mukmin, Allah hana geubi rezeki geutanyoe nyang ka meupatok, nyang ka tatudum, nyang ka tatupat. Rezeki geutanyoe teusöm. Jeuet lôn peugah peungalaman bacut. Jeuet ié lé dulu. Ilôn watée lôn jak ngon, karena alumni ban saboh nyan ka. Na nyang meukat, na nyang keureuja kantô, na nyang keureuja tapi hana kantô. Hai jak u blang. Pane kantô teuma. Lôn kheun bak ngon, bak supir, ngon lam moto, nyoe tanyoe tapiôh Sigli bak keudè pulan, kadang na soe bayeue ie. Nyan meunyoe ka jiteubiet kalimat nyan beuhareuem hana soe bayeue. Nyoe dub umu lôn ka, asai ka takheun nyan beuhareuem tan soe bayeue. Na kadang-kadang hana meutingat pih, ipuplueng moto, ilôn ka teungoh kadang-kadang ho ka trok, ka trok seujeuet ka piôh, tajieb kupi lé. Hana meusoe bayeue. Óh watée taneuk bayeue kheun ureuëng po keudè, ka lheueh bayeue bunoe. Soe hana ituri, padé ituri lé awak po keudè ureuëng jieb ie siat. Pat iduek inan itanyong pih tan tatusoe. Nyoe keuh, nyoe keuh, ho ka. Aballah ayyarzuqal mu'min illa min haitsu la ya'lam. Allah enggan geubri rezeki geutanyoe ureuëng beriman kecuali di segi di saat tidak dia sadari. Hana meutatusoe pih. Hai, yakin lah. Keupeue cit neujak ulang. Nyan tugas geutanyoe sebagai manusia tingkat bawah. Geutanyoe na klasifikasi. Itanyoe makam muktasib. Posisi geutanyoe mantong rezeki meulalu tausaha. Tetapi hanjeuet tapositifkan dengan usaha. Karena di mana rezeki geutanyoe hana tatupat, beukhat ka tajak u blang, gohlom teuntée di blang rezeki geutanyoe. Beukhat tameukat, gohlom teuntée bak meukat rezeki geutanyoe. Sang-sang lagée kon, tapi nyoe. Peue peugah lom. Adapun ureuëng pajoh riba, maka sungguh menentukan ia atas mengambil daripada hasil usahanya dan rezekinya, maka orang itu terhijab daripada ponya dengan sendirinya dan daripada rezekinya dengan ta'yinnya, tidak ada tawakal baginya sama sekali. Ureuëng pajoh riba kan ka geupatok bunoe 1 juta, bayeue 1.500.000, hana menyerah diri kepada Allah, ka geuatô keudroe, Allah pun meunyoe geutanyoe ka taatô droe keudroe teuh, Allah han lé geuatô geutanyoe. Nyoe hinoe bahaya. Soe na meudalai hinoe? Nah. Na teuingat neudoa? "Wala takilna ila anfusina tarfata ainin." Ya Allah, ya Tuhanku, bék sagai-sagai Droeneuh seurah droe kamoe untuk urus diri droe kamoe sekeudip mata, na lam bahasa Indonesia? Sekeudip mata na? Ha, na, na. Meunyoe na ka jeuet deungoe lé awak Batak tu, oh, ka Teungku Aceh. Jadi, tanyoe lakée bak Allah, Allah beugeujaga geutanyoe. Segala sesuatu beugeujaga. Dan bék sagai geuseurah droe geutanyoe untuk taurus droe geutanyoe meusikleb mata pih nyan lam dalai. "Wala takilna ila anfusina tarfata ainin." Cuma geutanyoe karena meudak dalai nyan gohlom takheun beuka-abéh, nak takheun kasidah juga keudeh enteuk piôh lé kan. Ha, plak, plok, plak, plok, plak, plok, tateupeue that ni na, peue that tabaca, na tateupeue lé keudeh. Karab laju beutrok bak amin tadzakkuri jin teuh keudeh. Ideh baru piôh hék. Nah, oleh karena ureuëng pajoh riba hana tawakal, hana berserah diri kepada Allah, Allah geuseurah ureuëng nyan kepada diri sendiri dan akalnya sendiri dan geupeukeuluar daripada peumeuliharaannya Allah, saat nyan diteugomlah oleh jin dan syaitan. Maka óh uroe kiamat, ureuëng pajoh riba teudong lagée ureuëng ka itamong jin. Ureuëng masruek, ureuëng itamong jin hana sadar uroe kiamat. Watée nyan trok Malik Zabaniyah geucok geutiek dalam nuraka. Geucok keusimpulan lé ureuëng tafsir ayat nyoe, wajéb di ateueh tieb-tieb ureuëng mukmin geupeujiôh droe daripada barang nyang marah Allah dan taubat dan keumbali keupada Allah nyang Maha Peungampon. Mudah-mudahan Allah geupeuampon dosanya banmandum. Amin ya rabbal alamin. Inoe mantong.